Mei ien blik slacht dyn hert op hol, mei ien blik witsto watsto wolst, de tiid fan Mei ien klap is in michel dea, mei ien bom stoart it fleantúch del en is it libben samar fuort. Janna Eijer fan Jobbegea, 22 jier, wint yn de stêd Udine yn Noard-Italië Liet Ynternasjonaal, it sjongfestival foar minderheden yn Europa. Wa is sy en hoe gie dat dêr yn Italië? En wat oare minsken dienen dêroan mei? It is sneon 19 novimber 2011. Jûn sil se sjen litte moatte dat se mear kin as in oar. Janna is ien fan de dielnimmers omdat se Liet yn Fryslân wûn hat. Mar om no te sizzen dat se strak fokust is op it meitsjen fan in muzikale karriêre, dat no wer net. Ik bin altyd wol bezich west mei eh, skriuwen, mar ik fyn it hiel muoilik om teksten te skriuwen. Dus op piano lukt it wol. Ha ik wol wat muzyk, mar dan teksten fyn ik hiel lestich. Dus dan hâld ik op in gegeven momint hâld ik wer op. En ik wol hiel folle dingen dwaan, dus ik kin gjin keus meitsje. Dus ik bin net fokust echt op de muzyk. Dat noch net. En do hast ek op 'e popakademy sitten? Ja, twa jier ha ik der sitten. Toen hiest dyn nocht? Nee, toen hie ik myn propedeuse net. Dus toen uh, wie it, uh, moast ik derôf. Stom. Ja, hiel stom. Ja, sonde. Ja. En dat, dêr hast no noch wol spyt fan, liket my. Ja, ik ha noch hielendal gjin diploma, sei ik net. Dus uh, ik ha noch twa oare opliedingen dien, mar dat slagge ek net. Dus ik bin no trije opliedingen fierder. En, uh, Wat foar opliedingen wienen dat dan? Uh, ik ha noch in MBO dûnsopleiding dien foar in jier. En noch dosint teater foar in healjier. Dus je sit yn je famylje sûnder diploma's. Hoe komt dy troch de tiid? Hiel maklik. Ik ha in eigen bedriuw kinne oprjochte. En dêr kin ik noch net mei leve, mar it, it wurdt better. En dan jou ik hiel folle dûnsles en sangles en musicalles. Ik ha, ik ha drok genôch. Dus uh, ik fermeitsje my wol. Genôch te dwaan dus. En jûn it poadium op yn in seal mei mear as 1000 man publyk. It opnimme tsjin in ynternasjonaal dielnimmersfjild mei foar in part beropsmusisy. Toe mar. Oké, more. Udine is in moaie âlde stêd yn it noarden fan Italië. Der wenje sawat likefolle minsken as yn Ljouwert. De streektaal dy't se dêr prate is Friulisch en in fariant fan it Reto-Romaans. Sa'n 800.000 minsken prate it en de bern leare it op skoalle. Wêr geane dyn eh, lieten oer? Um, ja, wol dingen dy't ik echt sels meimakke ha. Net oer blomkes of beamkes, dat soart dingen net. Yn oare minsken is der wolris fan eh, wat moai dat de jonges bestean, want dan kinst leuke eh, gemene ferskes oer sjonge. Dat doch dan ek wol. Net oer leuke jonges, mar mear gemene jonges. En uh, ja, sokke dingen dan tink ik. Gewoan wat dingen dy't gebeure yn myn leven ek. Sin oan? Ja. It is wol hiel spannend, hè? It is in grutte seal, mar ja. It komt wol goed. Can we have one more, just a little for Elvis? He was gone. We want to just check one other thing. What was the, the same, the same. You're from Russia? Yeah. What part of Russia? Um, Udmurtia, Izhevsk. Se binne allegear lyts west, krekt as dizze Udinese bern ek hjir boartsje. En grutte kâns dat se opgroeiden op it plattelân, of sa as dizze Regia Ladine ergens yn in berchdoarpke yn 'e Alpen. Gefoel foar muzyk, nei de stêd ferhuze, mar noch altyd grutsk op wêr't se weikomme, har roots. En dat wolle se útdrage yn 'e muzyk dy't se meitsje. In mjuks faak fan tradisjonele folksmuzyk en it moderne libben, mar wol yn 'e taal fan thús. Soms mei in felle politike lading, sa as de Basken, mar ek gewoan oer leafde en fertriet. Foar de Rie fan Europa is Liet Ynternasjonaal in belangryk festival. I would say so, yes, because the event is sponsored by the Council of Europe and it is going on under the patronage of the Secretary General of the Council of Europe, which usually is a, is a signal of the importance of the event for our activities. De Rus is sels ek in grut leafhawwer fan it festival en hie twa kear goed nijs foar de Fryske Liet-organisaasje. Ien, dat de Rie fan Europa trochgean wol mei it finansjeel stypjen fan it festival de kommende jierren en dat in kulturele organisaasje út Ruslân belangstelling foar it festival hat. Hy sjocht wol mooglikheden om grut te wurden. The Russian Federation, there are so many national minorities and so many cultures within one country that of course the Liet will not suffer of the lack of candidates from Russian side to be involved. And who knows, one day probably Liet International edition specific for Russian Federation. Syn idee is, en ek wol in bytsje myn idee, it soe machtich wêze om yn Ruslân in Russyske fariant te organisearjen fan Liet Ynternasjonaal foar alle 180 minderheidstalen dy't yn de Russyske Federaasje sprutsen wurde. Ik tink dat dat bysûnder de muoite wurdich wêze kin, want der wurdt in hiel soad nijsgjirrige muzyk makke yn Ruslân. Mar hoe reëel is dat? No, wy ferwachtsje in offisjele útnûging om begjin takom jier yn Ruslân te kommen. Fan him? Fan him, mar ek fan dy Russyske kulturele organisaasje. En dan ha we it deroer. En wy krije ek alle jierren al mear ferskes fan Russyske minderheden, fan Tataren, fan Komi, fan Kareliërs, fan Vepsen, fan Oedmoertsjers, fan, no, fan in hiel soad talen dêr't ik tsien jier lyn ek noch noait fan heard hie. En ja, dat is hiel nijsgjirrich en dat is, is de muoite wurdich. De Friulische Radio sit yn in bûtenwyk fan Udine. Se hawwe de Baskyske band Sirocca útnûge om te praten oer harren taalstriid. Sirocca makket stevige rockmuzyk mei in sosjale boadskip en wol dingen feroarje. Dat dogge se fansels yn it Baskysk, in taal dy't foar safier bekend is gjin inkele ferwantskip mei oare talen hat en foar in bûtensteander net te ferstean is. Ek sy hawwe in pear foto's fan thús meinommen. Gure intentzioa beti izan da, txikiak ginenetik kontzientzia hartu genuen eta gure ideia beti izan da Euskal Herria libre batean bizitzea, baina baita ere Euskal Herria pues ahalik eta justuen, sozialki justuen edo sozialista batean bizi bizi ahal izatea eta horretarako sistema aldatu behar da eta ikusi ikusten ari gara Europa gaur egun oso oso txarto dagoela. Erabaki dugu I Baskofona deitzen dan kanta egitea eta kanta horretan ba, bueno, guretzat lehentasuna, lehentasun bat dana dala hizkuntza, ba, lan egiten dugu nola ez badugu hitz egiten bizi garen disglosian ba, gaztelaniak edo frantsesak jango dutelako euskara. From the Basque country, singing in Basque language. Dear ladies and gentlemen, the song is I Vascofona and the band is Siroka. Aho berpiztu ezazu, ta emaiozu bizia, ez dadila inoiz bihurtu, arbasoen hilerria. Utzi euskarari jarri diozun bezerria, pentsa nola zerretuko zen sarri honen dia. Utzi euskarari jarri diozun bezerria, pentsa nola zerretuko zen sarri honen dia. Ibaskofono, bihuradi megafono, ertu euskara oihu ez mila muga mila tono. Ibaskofona, mugi mingaia mugi gona, ertu euskara oihu ez diglosiaren txanpona. Ibaskofono, bihuradi megafono, ertu euskara oihu ez Irrati Zintzilik, maite zaituztegu! Grazie! Gusla mi se potrla, ča ću sada čini, Ča ću sad ja siroma, čim ću se veseli, da li guslu moju ću si dat načini, da se bude moga razveseli. Come on, ja! Ja ima muga, ima gruva, kan tancat, začni se ti gibat. Žitak je prekratak, to se čuda puti veli, zato daj si sad kick. I se muru razveseli. Ja man! Come on! Neka mi povida da se ti ne moreš gibat, da moreš tvojoj majki Potovom povivat. Ako se ti teško, onda dojdi kratko k meni, potegni moj splif I se muru razveseli. Gusla mi se potrla, ča ću sada činit, ča ću sad ja siroma, čim ću se veselit, ali guslu moju ću si dat načinit, da se bude moga razveselit. Come on! Make some noise, Udine! Coffee Shop Company in the house, yeah! Oh yeah, buonasera Udine, tutto bene? Dit is Eve Scott fan Ierlân. Sjongt yn har memmetaal en is steefêst fan plan om te winnen. The guys are here for a very good time, my band, but I'm like, no, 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 into bed, into bed, into bed, up, up. So I've been very much bossing them around and making sure that they do what they're told. Eve komt út de legindaryske Black-famylje en is dus hielendal mei de folkmuzyk fergroeid. Se ferhuze nei de westkust fan Ierlân en brûkt de oarspronklike Ierske taal dy't dêr sprutsen wurdt yn har ferskes. Se is in rising star yn de Ierske muzykscene en song bygelyks yn foarprogramma's fan Bob Dylan en Van Morrison. Ná fág an carraig ná fág a ná fág I'm bilingual. I was brought up in it with English, but we were taught through the Irish language, so I'm fluent in the Irish language as well as English. And Mary Black is an aunt of yours. She is. She is my auntie, and my mum is Frances Black, and both of them are performers. Nearly everybody in my family is a musician. And I think it took me a few minutes, a few years even, to get to the stage where I could become a full-time musician also, because there was a lot of pressure. But I've kind of gotten over that now. My chip is gone. Chip off my shoulder is gone. So. The music you're making is also folk. It is folk, yeah, traditional folk. So we incorporate a lot of traditional Irish music into the songs that I sing. So rather than it being a band of traditional music, I'm a performer and I sing songs, but I incorporate traditional tunes and music into my songs. Ná fág an carraig fhada, ná fág a grá mo stór, ná fág do sheanbhean chaite, ná fág mé lán na deor. Don sé mo garmhac grámhar, mé dó gach ní liom féin, gach rá gach lá gach lá, sona sásta é don an féin. Ná fág an carraig fhada, ná fág a grá mo stór, ná fág do sheanbhean chaite, ná fág mé lán na deor. Don tá sat go bhfuil an tune leis an Irish vibe, is gur me deir an dochtúir, Tá sam nach creideann tú, don fan liom beidh mé ceart go leor. Don ná fág an carraig fhada, ná fág a grá mo stór, ná fág Can you explain us why do we enjoy Irish music? I think Irish people enjoy playing Irish music so much that um, the crowd or the people who are watching it enjoy it with them. Yeah. I think that's why people like Irish music. But you, you don't only play Irish music, you play Irish music in Irish language. Yes, well, do we, we do both. We do a bit of English and a bit of Irish, but um, a lot of people find that they, they prefer the Irish songs because there's something about the Irish language that I think is a bit magical and people enjoy it. So They feel it. They do. They, it's, it's just something comes something from their belly. Um, it comes right from their belly, and I sing with through Irish with my with my stomach, if that makes sense. it comes out from my stomach, so um, I think people understand that and connect with that, and that's why people like it. I think. That's fantastic. okay, thank you, Aoife. Aoife thank you. Scott. Good luck. Good luck. Hello. Satisfied? Yes, very happy. It went well, so um, I, and I really enjoyed it. It was really good fun. I, I enjoyed it more than the dress rehearsal, um, and I just got to dance a little bit more. And the lads were brilliant, so I'm very happy. well done. Well done. Hallo, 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 Solamente una paraula Arribarà i sentir la bosca mi portarà al teu nom Aira, aira, aira Reste près de moi Aira, aira, aira Reste près de moi Reste près de moi Reste près de moi Reste près de moi Chaque saison, chaque saison, chaque saison, chaque saison. Hast bepaalde sangers uh, die of bepaalde muzyk, dat seist fan ja, dy kant, dy wol ik út? Ja, in kant wit ik net echt. Mar ik wol wol uh, in, in sterke froulike sangeres wurde. Mear fan dy power froulju. As je hawwe, Tori Amos fûn ik hiel sterk en uh, Janis Joplin en uh, no Lady Gaga bijvoorbeeld. Dat binne gewoan echt froulju sizze fan no ik doch myn ding, huppakee. En uh, dat doch ik gewoan. Dat wol ik wol útstriele. Fan, ik bin allinnich, ik bin wol in frou, mar uh, ik ha myn wurdsje wol klear. Op muzykgebiet dan. You want to show me some pictures? Yes, I want. So, here you are. This is where, where are you from? It's um, from Engiadina. It's Ftan, called, the village is called Ftan. Okay. Yeah. Where you I grew, grew up, up there? Mm -hmm. okay. Is it always so beautiful over there? Yes, it can be even more beautiful. They, they fight a lot to keep this language alive. In each um, village, we have different dialects, so we put them together in an idiom, and then we put it again together, like this is Rumantsch Grischun, for example. So it can survive with the papers, with the law, everything. So they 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 created actually an artificial language okay. to keep it alive. Okay. And do children learn it on school? Yes, uh, me, I was I was um, till uh, 12 years we had uh, in the school everything in Romansh. I mean, we spoke Romansh. And then we, the first language we had was um, German. Are they farmers? Yeah, a lot of. And others are, are working. I mean, the tourism is big there. Yeah. So, yeah, the infrastructure is, is good there. We have a future. it's clear for me to sing in Romansh. Try to sing, not only in Romansh, but mostly. But why? Because it's uh, an identity. Do you say like that? Yeah. Yes, for me it's really important because I grew up with this language, and um, this is for me the most easy way to express myself and to be authentic, to be uh, an authentic artist and singer. Noches me apetece hallar a cabezazos la puerta al ropero y matar la conciencia que me manda a llamarte pa' dicirte que te odio, pa' dicirte que te quiero. Condenéme a vivir, condenado, condenado a perderte de vista. Que me esboco y tembla hasta el suelo con ver este pueblo desde la autopista que el verano que pasemos juntos llévalo grabado en corazón. Do skriuwst dyn eigen muzyk dus. Dochst dat bewust yn it Frysk? No, ik bin mei begûn toen myn heit sei fan jou dy ris op foar Liet. Dus toen begûn ik yn it Frysk te skriuwen en dat giet eigentlik folle makliker. Want ik woe earst yn it Ingelsk, mar ja, sa goed bin ik ek net yn Ingelsk. En Nederlânsk ha ik helemaal net safolle mei. Ik tink fan ja, Frysk leit wol it tichtste by en dat giet it maklikste. Dus dêrom. Uteinlik hoecht it niks út te meitsjen, of teminsten as it goede muzyk is en it is in goede tekst, dan. Nee. Nee, se fine my fêst in boer as ik yn it Frysk sjong, mar foar de rest makket it niks út. No, neffens my, as se dy hearre, dan falt it wol wat ta. Ja, ik wit it net. The Liet International was born in Friesland, and we this evening have a girl that comes from Friesland. She sings in Free, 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 Frieson, West Frieson, Frieson. West Frieson language. Her name is Jana Eyre, and her song is called I Clap. I Clap. Op in dei bist samar swanger, op in dei ferliest wat jild, op in dei stapst de ferkearde bus yn en stiest midden yn it byld. Op in dei winst de lotto en giest op reis miskien mei dyn freonen yn de auto en dan stoart de brêge yn. Mei ien blik Slaat dyn hert op hol. Mei ien blik witsto watsto wolst, in tút fan him, hân yn hân. Mei ien klap is in mich al dea, mei ien bom stoart it fleantúch del en is it libben samar fuort. Yn ien klap is alles oars, yn ien klap stiest soms allinnich foar mei ien stap. Giest troch de achterdoar en stiest dêr mei in oar en tinkst, wa stiet der by de Foardoar? Hast der net iens om troch, it komt samar nei dy ta. In lytse besite by de dokter en dan blykt datst kanker hast. Yn ien klap kin alles omslaan, slacht de bliksem ergens yn. Mei wat sjonge hjir yn Udine, krijst in optreden miskien. Mei ien blik slaat dyn hert op hol, mei ien blik witsto watsto wolst, in tút fan him, hân yn hân. Mei ien klap is in mich al dea, mei ien bom stoart dat fleantúch del en is it libben samar fuort. Yn ien klap is alles oars, yn ien klap stiest soms allinnich foar mei ien stap. Giest troch de achterdoar en stiest dêr mei in oar en tinkst, wa stiet der by de foardoar? Wa stiet der by de foardoar? Wit ik no wol wat ik wol? Kin ik der no wol foar? Wit ik wol wat ik wol? Hinne wer, werom, achterom, draaist dy om, werom, hinne, wêr moat ik begjinne? Folch dyn hert, folch dyn kop, wachtsje net, hâld no op, gean troch, bliuw stean, wêr moat ik hinne gean? En ik moat no kieze wat ik no doch, want as je wachtsje dan hâldt alles no yn ien kear op. Op in dei bist samar swanger, op in dei ferliest wat jild, op in dei stapst de ferkearde bus yn en stiest samar ergens oars. Amazing! Neffens my in hiel lang applaus, hè, Jan? Ja, toch? Ik kin hiel lang applaus, ja. Ik wit net wat it is. Folgens my is myn heit gewoan konstant te klappen. Oh, wachtsje no, hè? Ja. Ach, fyn ik net sa spannend, ik hear it wol. In optreden sil it net lizze, it leit oan de sjuery dy't it noch bepaalt. As ik die, eh, as je echt it applaus wat se krigen yn de saal, dat wie, eh, wie geweldich. Dus it leit net oan Janne as, it, eh, as se net earste wurdt. Dan is it no noch eefkes ôfwachtsjen wat it publyk docht en wat de sjueryleden, de ôffurdigen fan de dielnimmende regio's derfan fine. 10 puntu Jana Aia. Kuchta chuagga makanta. Set pûntsj Rezia Ladina. 7 pointgen go Siroka. Acht punten, Silent Who Gore. And 12 points go to Siroka. Thank you very much. Okay, thank you very much. Ladies and gentlemen, signors e signores, the winner is Janna Air. Liet International 2009. Compliments. Bon, e volevi ringraziare un po' di persone per queste bellissime serate, voi altri che siete rimasti, tutti che hanno ascoltato, che nos viodo in via streaming con Radio Onde Furlane. Op in dei bist samar swanger. Op Top. in dei ferliest wat jild. Yeah. Congratulations. Thank you. Congratulations. Grazie. Op in dei winst de lotto en giest op reis miskien. Mei dyn freonen yn de auto en danst wat de brêge yn.